Good morning, Nagaland. Aji Sana with Hornbill TV laga notun ekta episode te ami lode another talented artist from Nagaland join kuri ase. Kun laga swag pa short period of time te ami khan sob laga attention grab kuri di kena ase. Ami aji tai lode kotha kobole bishi ase. So let's welcome the one and only Psycho K4. Hello. Welcome to Sana with Hornbill TV. Thank you so much for joining me, aji. Apni kinga ase? Yeah, I'm doing fine. So, bhal ase moi. Acha. Apni bhal ase la? Oi, thank you for asking. Bhal ase. So, apni etu show to start kurina viewers khan ke first introduce kuri dibo. Okay. All right. First off, I thank God for this blessing and this another beautiful day. And thank you, Hornbill TV, for having me here. Aro koa nishina, my name is Hiboka Kechishi, but I go by my stage name Psycho K4. And actually, I was born and raised up from Makulto town, but right now I reside here in Dimapur, 5th Mile. Okay. Apni to je ajikali rising hip hop artist khan bishi ase. Aro apni bi, you're also one of them, and then you're also itala generation te one of the most prominent rappers nishina bishi manu consider kore. Aro short period of time te apni para bishi manu laga, you know, attention aro following khan bi paise aro man attention khan bi grab kuri dishe manu, viewers, listeners khan laga na. So tulibi apni tu first apni la etu journey tu start kurina ja time te, obviously you're hip hop artist. Yeah. But then apni tu journey, musical journey tu start kurina ja time te, hip hop was not your first love, right? Yeah. So apni la first, you know, musical genre tu ki thakishe? Ini bacha time te dada khan lote grow up kura ase to, so I'm the youngest one in the family. So at that time, ini rock, punk rock, aro pop khan, it was a trend at that time. Acha. Te ini moi etu khan gana khushi pai. To class 6, 7 ya time te gana kura shuru hoise moi na. So ini hip hop 2017 te ini tate para start hola ase. Acha. So from ini bacha time para ini 2017 ta to ini punk rock aro pop inai thakishe moi la genre tu na. Because it was trendy. Yeah, etu time te. Yeah. To kinga kurna, you know, hip hop te kiba kurishe, involve hoishe apni? Moi ini punk rock aro etu gana tu moi tu khushi pai thakishe hoile, kinga kobo, I want to express, ini moi ki express kuribole ase, moi detail para express kuribole mon jai thakishe. Na kina ni punk rock and it's all, it's really great, but moi kotha halibole laga tu moi itla ekta satisfaction thake nai na. Oh, and acha, acha. Ini hip hop etu jana jide, like, all this, most of the rap songs and all, it's often long. Acha, acha. And it talks everything about in details. So I find this genre very suitable. Ini kya ko, ini moi bisar thake tu genre tu paishe koi kena, ini etu chide hip hop te gusala ase. Acha, because apni, you have a lot to say. I had a lot to say, I had a lot to express, and I feel like this was the best genre for me. Then are you still open, like, alag genres khan te bi try kuribole karne? Oh, etu ini try kuri thake. Oh, acha. But ini kya ko, one static specific genre te hip hop te thakibo, but you know, I always love experimenting new genres. Acha. Okay, then back in 2015, apni Voice of Nagaland season 2 te participate kurina thakishe na. Oi, oi. So etu tu apni thakishe ki apni music tu ni serious lo do etu period apni thakishe? And actually, in 2015 te I started with my, actually moi la sathi moi jun duo nishina thakishe. Acha. Ena kena eklo te audition dishile, tai adha bar chari dishe na. Ena kena first te moi ena gana tu khushi pai thakishe, professional na take up kuri kene, etu eku ena thake na bole. Ini Voice Online te moi jun gusto kene ekla te gusti te like koa nishina adha bar chari dishe na. Te ini ekla kuri kuri kena ini ekla to Voice of Online to my journey tate para ini aro ek bar ini nijor aro experience bishi aro khushi pai jai kena, ya, khushi pai jai kena aro experience kurina that, you know, that hunger, it kinda came out by itself. So tate para ena shuru kena jaise. Acha. To etu la experience para apni kinga shape kurishe? Tate apni etu apni to finalist te tak punchibo parishe na apni na? So etu la experience para after that show, etu la experience para apni kinga, you know, build kurishe? Kya ko, pula tu gana kuri na aise hoile, church te nohole kina function etu khan te kuri kena aise aro ena stage Voice of Nagaland kobole Nagaland is one of the big shows. So ena ini stage dangor te aro perform kuribole para tu nijor ke aro grind kuribole parise, ena hoikena ini manu la te kote kote ini sorom nakhai kena ini, like, you know, to nijor ke manu la osor te aro kina hoi kena bhal hobo, kina hoi kena pabo hoi kena eni experience kuribole parise etu la toh. Oh, acha. So, etu la age te toh apni, mean like, iman dangor dangor stage performance khan eneka eku thaka nai? No, like, eni kina kobo, Voice of Nagaland moi la first experience nishina ase when it comes to all those stuffs. Oh, acha, to apni, like, etu khan journey pura thakina aina apni etia yate ase, like, iman bishi recognition already paina, like, iman short amount of time thakile bi. Yeah, so, apni, obviously, apni previous singles khan bi bishi thakishe, hoile bi, let's talk about your song Legacy na. Etu Legacy para apni recognition bishi gain kurina ahishe na, like, social media khan te hoile bi, aro etu through this music video apni best music video bi paishe 2011 Music Awards of Nagaland te. Yeah. So, etu la Legacy la music video toh, how did it happen? Legacy the lyrics, it talks about our, it's like about our own city, our own culture and those stuffs. So, eni Legacy moi la first, back then I was with the band Eight Mics. So, etu la toh eni band la video khan hi thakishe kina eni nijor la video start out hobole mon jai toh moi, I wanted to represent, kina ko, moikhan ki ase etu represent kuribole mon jai thakishe moi na. Age te tu koina nishina, I had projects, but it was usually with my band Eight Mics, and I wanted to also start, I wanted to, eni kina ko, nijor la career bi start off kuribole mon jai thakishe na. So, eni etu ena bhabna kura karne eni Legacy etu la toh banaishe. Like, Legacy, it talks about one's own city, one's own state. Acha. Eni moikhan la ki ase etu represent kure na. And I wanted to, my main motive was to represent our people in that way. So Legacy was the kickoff start for my project. Oh, acha. Then, you know, what do you think was the reason behind, you know, Legacy's success? Legacy's success. Eni, that particular project, eni kina etu project hi moi ke eni award pala ase, and that award was best music video. So eni most of the credit I give it to my video director, my videographer, TBS Entertainment na. So music, eni videography, one of the key roles play kuraishe. Ena kina, it was my first project, so sathi khan hoile, family hoile, kun hoile bi, they supported me so much, and, you know, it's all because of them. Eni video toh success hoishe koi kena, I feel that way. Continuing, apni, after Legacy, last year, 2020 te bi apni Hybrid la te bi music video, best music video award paishe. So, apni etu expect kuri thakishe? Etu expect kuri thake nai, and even the music video, eni iman viral hobo koi kena mon, ena toh eku bhabna thake nai na. Acha. Actually, eni moikhan etu project thaka toh Hybrid la toh eni moi la videographer ke moi call up kurise na, eni we were supposed to take one take video ena la hisab te lobole thakise. Okay. Na kena tai aise, na kena tai ke eni gana khan hunai dise na. Na kena first day moikhan shooting khotom hoise. Na kena tai ghor te jaise, na kena aro tai video edit karne aro moi ke call kurise na. "Hey bro, eni etu music video Oh, satisfy hua nai. Yeah, eni, like, this video got lots of potentials to put in nai. Etu karne aro moikhan ekbar lobo koise, na kena toh etu chete video loise na, na kena, like, kina kobo? Then this is the magic. So, eni first te toh eku ena eku thake nai, na kena eni videographer aro ena idea khan aro dise na, acha, acha, na kena ena banaise toh release kurise hoile etu tai la, I wasn't having that vision he was actually having. Hoile tai khicho hoise toh moi chalabo kena khichi loise hoile kina ulabo ena ena toh moi eku iman dangor experience thake na, acha, but, acha, ever since that video came out and it went viral, so, Yeah. Then, many people, you know, they know you as the cool rapper, the Psycho K4 rapper, apni eneka jane manu bishi ra. Lui apni laga, they are not familiar with apni la real name khan najane. So apni, kiba apni re kene, you know, Psycho K4 toh, etu apni la stage name lo koina kene decide kurishe apni? Koi nishina pula gana Punk Rock ena karne moi, I was using my real name. Eni asal naam use kuri thakishe na. Na kena eku stage name ena khan rakhibo kene eku bhabna nai. Hoile eni rap te aha piche toh, eni it was like a reborn. Eni music side te reborn nishina ase na. To eni image notun dibole moi jai thakishe, moi nijor kena. So that's how my stage name Psycho K4. Stage name paise, oh. Oh, so there is no, you know, Psycho K4 laga naam la under te toh, there is no deep meaning. There's a meaning that K, actually, it actually start, moi la baba la naam la starting name K ase. Okay, your real name is also Hibuka K Chishi, right? Yeah, yeah. Acha, acha. To any K to moi la asal la, moi la baba la naam na starting letter ase K. And 4, my birth date is on July 4th. And so through my dad, I came to this world. Acha, acha. So K stands for my dad and 4 stands for my birth date. Okay. And psycho, you know, ever Is it because you're psycho? Ever since I decided to take up my music career seriously, ini alag te bi ki khan try kuri aise na, hoile etu khan sob chari kena ini music te ghusi to relatives hoile, sathi khan kunle ini criticism, ini not criticism, but etu tu pagla ase, ena kian manu khan koi na to ini chalo ini tahan la naam para ini psycho le logo koise moi na. Hoile that psycho back then which I, the title which I get back then was like pagla ase, psycho ase, but I wanted to make that name turn into something positive. Now people go, "Oh, to psycho ase." Well, you know, I want to leave that impact, so I give it as Psycho K4. Okay. So, apni etu biya toh bhal di chulaise. Acha. So, what other than, you know, music, apni ki ki kurina occupy rakhe? Like, apni ki ki interest ase other than music? Other than music, etu toh hoi na nai najane, but modeling and this stuff, you know. Modeling. Interest ase bishi. Oh, so talking about modeling, just recently, moi tu la Instagram stalk kuri thakishe. And then moi ene observe kurila hisab te toh, like, apni bishi stylish nishina dikhi ase na, apni kina. So, apni laga, you know, fashion interest toh kuti para ahishe apni bi? Actually, my idol, my favorite rapper na, G-Eazy, you know. Okay, yeah. Ini gana te hobi, rap te hobi, he's my idol. And even when it comes to fashion, you know, I really look up to him. To ini mola isan dressing sense hoile, I take lots of inspiration from my idol G-Eazy. Acha, acha. Nice one. Thik hai, mani la conversation continue kurina jabo. Joldi khatak ta break lina. Joldi wapas aibo, sai thakibi Hornbill TV. The best institutions teach the most, and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back, Sun Up with Hornbill TV de. Moi eta Psycho K4 logote question round game ekta khilibo, Get to Know Psycho K4 Better Edition. Etu game toh moi every guest khan logote khile so that viewers khan na, they will know more about you. So question kunba prepare kurina ase. The rules is very simple. Ini honestly answer kuri di ase. Okay. So, first question. Apni nijor la gana ra your favorite single? My favorite single. Among your I think it's single? Hybrid. Oh, okay, Hybrid. Yeah. Ki karne? Ki karne to, like, Hybrid, it was like a changing point of my career. And I really value that project so much, Hybrid particular project na. Oh, alag bi, of course, we all put so much efforts in all those projects, but Hybrid karne recognition ala extra paise na. Etu karne sema kotha loise moi. Moi ne sema ase. Acha. Any awkward experience you have had while performing? While performing. Moi la weakness, I often forget lyrics na, stage te lyrics pahori thake na. Acha. So, etu ase. Okay. To etu apni kineka handle kuri de? Ini kya kobo, upai nai to mumble kura shuru hoi jai, nohole I try to add some melody. Oh, acha, acha. Gana te nathakile melody bi add kuri dibo upai nai na. Acha. Ini lyric ki mon te ahe ina made up kuri loi. Oh, tila trick janise. Favorite hip hop artist from Nagaland? from Nagaland. There are lots of, but right now, Asian Mines. Asian Mines. Yeah. Okay. Lots of people might not be familiar with him. Yeah. He's new in this, but yeah, I see lots of potentials in him. Acha, acha. So he's my favorite rapper. Okay. Okay, also, someone you would like to collaborate? Nagaland. Yeah, Nagaland de. Asian Mines. Okay. So obvious. Texting or talking? I prefer texting. Texting? Like, "Hey, babe." No, no, hey, babe. Whatever it is. No. So, what's your relationship status then? Just, not to be honest, you know, I'm just one of those guys who is just living with some memories and history of someone. Acha, tapi heartbreak la cure wala nai. Acha, thik hai. Something you are most confident about yourself? About myself. Whatever it is, I stay true to my loving ones. Okay. Whatever it is. Acha, acha. So I feel proud of that. Which is why tui tak bi recover hua nai tu la. A misconception people have of you? Misconception about me. Manu khan najane hole bishi bhag toh Bhutia nai ase moi kena. Oh. Because most of the people, you know, even my best friends, before we became best friends, any best friends nage tam bi pura koi toh, "Sabole toh iman Bhutani nishina dikhe na, toh sadi hole mon nai, kotha kole mon nai na." Hole, ini moi bhal ase koi na, hole tam bi after friendship, they talk about those stuffs, and I know that manu bishi bhag social media te hoi, moi la ki te hoi na, ini Bhutani nishina dikhe koi na. Acha. So, like, Bhutani nohoi, bhal manu ase koi na. Acha. Thik hai. Who inspires you? Regarding my music here or my life? Yeah, with your music. With my music. Like I said earlier, when it comes to writing and all these stuffs, I usually take inspiration from my own life and based on society and all those depression and stuffs. Sure. But the inspiration which I took from an artist, any artist lode inspiration loi na manu na, to age te koi nishina moi la idol Jeezy na. To tai lode bishi look up kore, to any tai lode para inspiration loi. Oh, any hole likha tani to any nijor la life nohole right now most manu young generation bishi bhag to depression aro kian thake na. So etu la topic te likhi na ase. Acha. Naga celebrity crush. Naga celebrity crush. She's in relation, I guess. It's okay. Tai she'll be honored. Interview ulai kena jaga te phasibole mon nai na koi ase etu toh. So, go mention a girl. I guess I won't mention the one then. That's so sad. Yeah. That's so disappointing. Thik hai. Well done. Etu taishe ko Sriwan game. Okay. Thik ase. So when it comes to your apni la music la kotha ko na. So when it comes to your music, apni la lyrics khan di wi, nohole apni la beat khan di wi, etu khan la, you know, etu khan la process tu kinga ase, apni laga creative process tu kinga ase? Writing and all this stuff. So. Writing aru ini beat khan di hoile bi, then etu khan la inspiration tu ahi ni na, ni progress tu kinga kuri na jai apni? Ini, first of man tu beat para start kuri na bishi bhag artist tu. To ini moi karne beat khan tu new school. I'm more into new school beats. So acha, acha. Trap beats and all those stuffs. To beat te to ini new school la beat khan para ini moi inspire lage aro bishi bhag tu khushi pai na tate work kurile na. To when it comes to beat, ini new school beat khan lode ina tate kam kurile mon jai. Aro, what was the question? So, apni la creative process tu kinga ase? Oh, the right. Ini moi la tu, artist bishi bhag tu, they have their own way of writing and all those stuff. And as of me, kya ko, ek bar para ina work kura ina nohoi na moi bi na. Acha, acha, acha. All those inspirations and all this stuff. Okay. Ini tate chotu motu motu ina na, add up, add up, add up kurina, like, I work that way. Oh, thik hai. To apni la music pra, apni listeners khan ke, you know, ki lubo dibo mon jai? Koa nishina depression aro etu khan thake na. So, enika wo, moi hoile kun le depression aro etu khan manu bishi bhag thake, and I don't want people to sacrifice their own life because of that. I want them to fight it. I want them to be strong. I want them to overcome their problems. Ena ase, ena kena. Secondly, moikhan kiman kiman uthi thakile bi nijor la roots, nijor la culture tu hodai represent kuribo lage na. So through my music, I want to represent that. Ena ase. Oh, my two main motives. Okay. So you want to encourage the listeners, aro ni, like, you want to tell them that they are not alone in this depression and all. Okay. So apni laga Psycho Gang Legacy la team do, etu do kinga na form hoise, apni etu la olop koi dibo. Psycho Gang Legacy etu moi la music video Legacy bana etu time para form kura la ase etu na. Ena hoikena eni sate ami bishi ase, rap kuribole mon jai thake, nohole acting te interest thake la, aro modeling and all those stuff. So eni through this, kya ko, moi la music project ke tange bi let them act, you know, those are interested in rapping, I wanna feature them, tange feature ko, tange promotion kuro, nohole acting khan tan khushi pa, sati khan bi ase, to tange bi opportunity dibo, ena itla mindset pra khola la ase PGL tu na. Okay, to ita etu kinga kam kuri ase ita? Ita is going well. Acha, acha. Ena kena eni koa nishina Nisumi itla project bi aro I'm using those members khan ke moi use kuri na. To eni tahan aro feature kuri na ase moi la notun project Nisumi te bi na etu music video te bi. So aro ahole din te bi project kiman kuri thakibo, tange ena moi la team khan ke use kuri thakina moi tu na. Ena kena eni rappers khan bi ase, moikhan la team te to I'll feature them as well. Oh. So, apni ita koi thaka nishina, apni la notun project Nisumi do. Etu gana do, how did it happen? Nisumi, oh, okay. Etu la inspiration kita issue etu gana la behind? Moi eni, it's actually a plan of 2-3 years back na. Oh, eni puila pra etu thake, aro kinya inspiration paise koile to, moi YouTube te nohole kote tule moi gana khan sai thakise na. To eni Sema la gana khan sai thakise to pop hobi, rock hobi, nohole gospel etu khan Sema gana, pura Sema gana khan la to eni thake hoile rap la to ekta bi thake nai Sema gana la na. To tate pra eni moi la mind te thakise hoile aste aste kam kuri na, because if I share my idea to someone, alag pra loi lobo to na. Etu karne moi, ai to kinya kile la, you know, opportunity itu to moi grab kule moi first lo, yeah, I wanted to do that so much. So ini aro nijor la English aro Nagamese khan to likhibole te ini pari jali, nijor la mother tongue likhibole gana bita lole bishi digdar ase na. So it took so long, like, khotom kurile try kurisile, napari, napari kena this year finally khotom kurile parise. Acha. Ene, that's how it came out. To apni etu gana eta viewers khan nimite karne olop kuri diwa. Kele kele che a mo, Nisumi to keu ku ha, aju kivi yakore kivi chitoi, lono Nisumi ko kum ra zu. Hey. Wow, it sounds so sexy. Thank you. Thank you. So, apni, you're already doing amazing, aro apni already, apni mark bi bunai luishe. So, apni ita, apni la career de, what's next? Ki ahi ase? Ini next year tu, itu tu ko na pare hoile this year tu currently ini project aro tinta charta banai ase na. Acha, acha. So, itu Nisumi tu already release hoise, ena kena itya moi la upcoming tu Nobody koi kena ita. The audio is already released in, I guess, in January, March, April. April na May te release kurise audio tu. Hoile music video duita pending ase, etu video release kuribole ase. Acha. Ena kena Sudur X logote ekta gana ase, Toshi and Miasen na. Acha. So, Miasen moi jun la music video bi ini this month khichibole ase, to hopefully next month it will be done. Acha. Nobody and that song. Then, apni la musical etu career wa apni ki achieve kuribo mon jai? Ini sapna to bishi ase, but most importantly, I wanna bring that, ini nijor bi uthibole mon jai ase, at the same time, I wanna bring that pride to our family, to my surrounding and to our society as well. Thik hai. So, ami duijun la conversation iman tak te khotom hoi ase. So, apni viewers khan nimite any last message di dibo? Okay. All right then, thank you all so much, you know, for all the love and support so far. Aro ini youngsters khan ke kotha ini ekta kobole mon jai thake to, whatever you are pursuing, ini manu tuan ke down kurile manu try kuribo, tuan kiman bhal kuri thakile manu tuan la biya kuribo, hoile Tui ki kheta ase, ki kuri ase, etu tu nachar kena give up nakuri kena khetai thakibi. Aro etia moi bi struggling di ase. Eni proudly eku kobo napare, but I'm still trying and I'm trying to make it too. So whatever you are doing, whatever you are chasing, you know, you keep chasing and keep doing will accomplish all those goals together. So I wanna say that to all of you. Thank you so much for joining me today. Aji apni logot kotha kowa toh, I had so much fun. Same here, man. I really had fun. Thik hai. Etu toh ahishe aji la conversation with Psycho K4. Aru eneka nishina interesting discussions khan hunu mon jale toh every morning stand up with Hornbill TV sai thakibi. Thank you.